Keimah ka min cu Salai Van Bawi Lian ka si. Ka khua cu Thantlang peng Aibur a si i Hakha ah chungkhar he khua sami ka si. Keimah cu Thailand ram ummi Chulalongkorn University Faculty of Political Science International Development Study in MA ka dih. Atu lio hi World Bank i Kalay Hakha lan rem ding project ah Environmental and Social Impact Assessment Specialist le Field Supervisor kem in ka ṭuan lio si. Upatmi ka miphun hawi hna, a ra lai mi thawng hi kum 20 thimnak ah mino pakhat dirhmun in MP cu kaa tim ve. Zeiruang ah dah cu kaa tim ti ahcun pakhatnak miphun ramkhel ah national politics ah i peih i i tel ve ka duh. Cun keimah bantuk mino hi ram le miphun nih kan herh cang tiah ka ruah. A pahnihnak, tlangcung mi kip nih kan i timhmi federal democracy phung mah te khuakhan lairelnak kan hmuh khawh nakhnga kaa pumpe kho lai, ka ṭuan kho lai, kaa zuam kho lai i ka fimnak le ka thiamnak zong nih a tlin tiah kaa zumh. A pathumnak, a luancia le atu kan MP pawl hna hi kan cozah an rianṭuannak ah dinfelnak a tlawm tuk cang caah keimah pumpak hrimhrim in dinfelnak dirpi ṭhan ding a herh tuk cang tiah ka ruah. A palinak, Chinram chung ka khualtlawnnak ah ka hmuh tawnmi chungin kan cozah le kan MP pawl an rianṭuannak thazaang a der tuk ning hi ka hmuh. Thonghnih le kum 18 zong ah Hakha hrambunh Chimbridge Institute nih hlathlainak a tuahmi ah minung zakhat ah 75 zatuak nih an MP ho si ti an thei lo tiah a ṭial. Cu nih cun a langhtermi cu MP an tlin le cangka le cozah an tlin le cangka in mipi he naihniam tein rian a ṭuanṭimi an tlawm tuk. Kan ram federalism, democratization, peace process caah mipi he i bawmh le naihniam tein rianṭuanṭi hi a biapi tuk. Cucaah atu kan MP pawl le hlan kan MP pawl nakin mipi he naihniam te le i bawm in rian ka ṭuan kho dih lai tiah kaa zumh. Cun panganak ah mipi cheukhat zong nih MP cu hi pension le tar rian khatlei in umhar phen rian ah kan ruah. Cu tikah mipi a bik in mino hna kha ruahchannak, chunman, mah le mah i zum ngamnak a kan pe kho ti lo. Hi bantuk thil kan hmuh ning thleng in mino hna caah zohchun awk tlak dirhmun lamsel piaktu, chunman a pe khotu, ruahchannak a pe khotu ka si bak lai i mino hna nih kan zatlan nung public life ah siseh kan ramkhel rian ah siseh i teltumnak hi ṭhawnter ka duh. Parutnak atu lio kan MP tam deuh cu pension la cia tar le upa an si tikah an rianṭuan ning thazaang a der tuk hlei ah an ralchiat tuk cang caah kan miphun kongkau a simi kan biaknak kan nunphung kan ca kan holh kan ram kan vawlei kongkau an dirh kan ngam ti lo tiah ka hmuh. Cucu Chin cozah le Naypyidaw i kan thlahmi hna kan palai pawl cawlcang in rikhuah zoh in theih khawh a si. Hi bantuk dirkam hi MP pakhat i a rian ngan bik a si ko lo maw? Pasarihnak, nu le ngakchia pumtlamtling lo le mino hna caah fimcawmnak, thiamcawnnak, ṭhanchonak, pawcawmnak lam kawl khawhnak, mah le mah i zum ngamnak ngeih in an thil ti khawhnak ṭhawnter hi kaa timhmi a si. Pariatnak, kan fintlang, tiva, thingram, vawlei, ramsa, va phungkip, tlangdawh pardawh hna le Chinram chung ummi thilnung vialte i kan hrum-ainak, kan temtuarnak, kan ṭahnak, kan hramnak vialte chanchuah din le hi vialte kan sungh dih hlan le miphun dang kut chung a phak hlan ah Chinram caah Chimpa, Lairam caah Laipa tiah MP cu kaa timh a si. Upatmi ka miphun hawi hna, nan caah nan mit bantuk, nan ka bantuk, nan hna bantuk in nan hman khawhmi si kaa zuam hrim lai tiah bia kan kamh hna. Ram le miphun nih a herh ning zong in nan hman khawhmi si ding kaa zuam zungzal fawn lai. A donghnak ah Chinram cu Kawlram chungah a sifak bikmi le fimnak le a niam bik an si. Hi kan sining chungin chanchuah ding ah dinfelnak he ṭanṭi in ram sersiam timi tlangtar in Pathian ṭihzah bu le Chinram le Chin miphun kha pakhatnak chia in MP cu kaa timhnak si. Chimram le Chin miphun a dawtu vialte nih thapek din le ṭanpi ding in kan sawm hna. Pathian nih kan Kawlram, kan Chinram, kan Chin miphun thluachuah seh. Ka lawm.